Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita, kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan area, ti Santiago, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin, idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama dito YouTube. Nang nangruna dito'y programam alagip tinapalabas. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas ajak tupulos malipatan nga uray manon atawan tinapalabas. Padas ang nagbalin akarit kanyak gapu iti saam nga inpaay kanyak ti panawan. Agmay may saak laang nga anak. Nasapa api musay ti amak gapu iti sakit. Manipod idi saan meten anak ki asawa pay ti inak ket nagnaed kamin iti balay ni lolo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, agawaam ti aggunayan ako, tani aldawan. Amangan numala daw ka ama pa nag-eskwela. Wan nanang. Atoy, nagtimpla ak iti kape. Isopay laang at ilabay mo, wan. Balunam nga mintay inlambong ko nga ugot ti kamote. Isunto ti sidaam inton aldaw. Ugot ti binalon ko idi kalman. Ita, ugot manan. Ay na, ano sam ka di anak ko. Tinapatag adda. Ay, wanan Sana bale. Tano adda tangdan ko itama pan makilabada. Gumatangak inton malam iti naimas asidaan tayo kadalolom. Sige nanang. Oh, adto'y mo ti meriendam inton resesyo. Linambong asaba. No kasta, awan manan balon ko a kwarta. Awanan ako. Inggatang ko ngamin iti bagas ti kakaiso na akwartak itay. Iso nga ano sampay laang ti saan nga agbalon iti kwarta itawan. Wanan nanang. Ala, agawaam nga rod ti mangan, tani, lumawagan. Adayo pa'y ti pagnaam amapan ija iskwelaan. Umuna akon arumwar, tatang. Sa dino ti papa naman akaw. Mapanak aglaba ijay ayan damadam pasita, tatang. Kastaya. Wen, da kayo ngay. Apay, di kay kadimapan agiskrap ita. May kayo mapaanak anak ko. Isuumpay mo ti maganan siya kadagiti ilako kabute kay landok. Isaganak labi ti bisikleta. Rumwarak mitang. Sige, tatang. Umuna ak nga rodan arumwar. Da kayon ton ti makaamo amang isara dito ibalay. Mapanakon, tapno masapa ak ang makalaba. Wan, anak ko. Mais yu dita! Mais! Yoo, mais! Gumatang kayo iti mais! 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 Gumatang kayon! Napudot pa'y! Mais! Oops! Oh, apay nga hindi sumatan ti susuunam ang mais, anak ko. Nabanugak nana, agi na natapay. Nagsakitan ti ulok anak kasusuon iti kagudwa sa ako a mais. Mabiit na ang ngarod ta ibabakmat ti awit ko. Op. Ah. Ay, uray siyak. Nasakit matan ti sakak. Agi na natapay ngarod biit, anak ko. Siguro, no si bibiyag pa'y day di tatang. Saan akastoy ti biyag ta ita? Ha? Nagrigat gayam at talaga no awan ti ama ti pagtaengan. Wen, talaga narigat, anak ko. Iso asika, igaud mo ti ag-eskwela, wen. Di ka agsadot-sadot.
Aramidom amin akabalam tapno makaturpos ka. Iti kasta, saan kanto nga agbalin ang nakakaasi? Wan nanang, ikarik nga giskwela ak anaimbag. Agbalinak to a doktor. Tapno siyak to ti mangagas kada kayo ka ni lolo. Katuan anak ko. Mala, ituloy taman ng timag na. Bareng malako ta amin dagitoy kat makaawid tamat anasapa. Wan nanang, mais! Mais yu dita! Kaluto ka na pudot pay! Mais! Mais dita! Mais! Napudot pay! Mais! Mapana ko nanang. Sige anak ko, agan-anad kay tidalan mo, ah? Wan nanang. Sa paam ti agawid inton malam, tatulungan nak amang repet kadagiti utong nga ilako ta inton bigat. Wan ka di nanang. Talaga mat nga minamasapsapak nga gawawid. Palpalagipan ka laeng, anak ko. Di kay agdanag. Masapak nga agawid. Exam mi ita. Iso asigurado ang masapa kami ang madismiss. Kat, nag-review ka matlaang. Siyempre Tibilin ko, ah. Iti amin nga aramidam, di mo liwayan, ti kumararag, kinya apo Diyos. Agadal ka na imbag, tapno addan to may pagpanakil mo, inton awanakon. Oh, di ba? Kabisado kung tibilin mo, nanang. Ay, pilya nga ubing. Ala, mapankakit din, tadi kakat maladaw. Sige, nanang. Ang sakbay na. Arakupan ka man, pay. Aha. I love you, nanang. I love you too, anak. Laglagi pam kumaakanayon nga ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Kasta akbat ka da kayo, nanang. Mala, inkanta di kagat maladaw. Lalaingam ti agi examuan. Wan, nanang. Maragsakan lakit din ni nanang no makita na dagiti test paper ko. Puro perfect amin ko naman. Ne, apay anang gado ti tao di tabalay. Partakak pa'y timag na. Dayjay ni Lolo. Asit gyak man. Lolo! Lolo! Ne, apay yan, Lolo. Agsangit kayo matan. Apay nga ado ti tao dito'y balay. Anya ti napasamak. Sa dino ti ayan ni Nana. Sino ti... Apo ka. Awanin ni nanang mo. Awanin, imbati na to na po. Anya nga ibati. Anya ti kayat yu asawan, Lolo. Awanin, natayan ni nanang mo. Naikagles. Kit na ito, pati ulo na itibato. Ngay sumatan, tigapanan ti pandagatay na po. Saan? Saan na po na dahita, Lolo? Saan? Nanang! Nanang ko! Apay nga inbati na kami matan. Nanang! Ria, apo. Nakaragragsak kami pa itay. Sakbaya si Mrel ka kaya eskwelaan. Apay nga yakastoy mata na masang patag. Apay nga'y Lolo. Anya pa nga itiserbi na gito'y test paper ko. Itatawan mata ni nanang ko. Apo. Kasanuak pa itan, Lolo. Sino pa yan tikaduak ita? Awan matan ni nanang.
Apay ngay, Lolo. Ella, gusto na itanda pa nagsangsangit mo, apo. Di kang danag, tanda pa'y mo'y. Aging si bibiyaga, ikare ka di ka baybayan, apo. Lolo. Masakit man, ngamnas ka nga aklunan tang-awanan ti inam, apo. Nalabay nga ginggalaan dito tinted ti Diyos, abiyag na. Tulungan kayon ang mangugas kadagiti bote, Lolo. Ay, sana, apo. Kabailak na ito yan. Agbasa ka kiday. Wano aramidam na kita assignment mo. Nalpasan a, Lolo. Tulungan kayon. Itikas ta, mabibit amalpas. Ala, si kangaro di makambo, apo. Malmalpasa magkidin na. Pamagaglangan, kalpasan na. Isakok mutang. Itikas ta, pick upin tulaan ti truck nga may manggarang. Lolo, Oh, anday bagama po. agyaman nak, gapo iti kinanos yo kanyak. No awan kayo laang, jak lamon. Amangan no may sakmatan kadagiti ubing agkatang-katang iti igid ti kalsada ita. Ay niya. Sika talaga po. Alangan Mart, abaybayan ka. Ke anak nakatanak ka. Apo ko kariya. Iso nga aramidak nga ro namin nakabailak. Tapno aywanan ka. Uray ka sano ti kinarigat ti biyag tayo. Ikarik nga agadalak a naimbag. Iti kasta, makaturposak, Lolo. Katuan na po. Daita ti kasayatan nga aramidam. Ti agad hala na imbag. Daita mag, ti unay-unay day dinanang mo. Saan ka day? When, Lolo, ag-working student tak. Tapno saan kayo ang marigatan. Isupay ti matgadak nga allowance ko. Kan bangkita ak kadagiti pagadalan nga da scholarship na. Baring mapili ak kadagiti maikan. Ay, wala po. Nasirib ka, Mike. Nagngangato dagiti gradom. Iso apat siya. Maikan kay ti scholar. Nay, apay nagsangsangit ka nagawid na pa. Ada ka di parikot. Inoy uyaw dak ngamin dagiti kakaeskwela ak, Lolo. Ha? Ibagbagada basuraan ka no to'y balay tayo. Nakakaasiak ka no. Kaputawanan tatang kananang ko. Ibagbagada pa'y alaklakayudan kayo kanon. Kitdandanin ti apit yo. Kasta ti kunadaking kapok. Uwan, Lolo. Ay, oo na yun dagita nga ubeng. Ibagbagada pa'y achiterak ka no. Isuan na nga to ti maalalak tunggal eksami. Pala, di mo latan ni kaskaso dagita tao, apo. Ibagadalat ni kaya na nga iba nga. Di mo dapat patulan. Ag-eskwela ka kida na imbag. Di ka makiapapawan. Lolo. Sana bale, tasana maturog ti Diyos, apo. Amo na, ngawan kinapudno amin, dagiti ipagpagadam, may papangking ka. Sakti-saksay, iti panagrebribiyom, tunggal parbangon ka bayatang nagluluto ka. Lolo. Mala, gusto na napukwan. Basta di mo'y dapat patulan. Iti kasta, saan da karkarwan ti mangikuspil keng ka. Bay-bay ang langi da. Maumadan tumulang apo. Aday ta, nakaluto ako ni Tin na po'y. Anya nga tati lutok amasida. Kaya po. Yahoo! Adan ni Lolo. Apo. Ay, anya tararabidam.
Apay ang nakasasok dito kusina. Nagluto akong itiin na po'y, Lolo. Ay na, nagsaya tingay no kastapok. Apag gusto, anday nyawid ko si daan ta. Dito lang aron mga nagsaraminin tapok. Anya nga itinyawid mo si daan ta, Lolo? Pwede kay na po. Wow! Ano nga rod man ang timakan ko? Ano kasta? Ikaw na. Mala, manggaw ka nga rodin itin na po. Tambangan tan na po. Lolo, agi na kayo mat ngamin Saan apuro trabaho? Kitaan niyo, agsakit kayon. Ay na, adayo itibagis na ito yapo. Nasken, nagtrabaho tanusaan, awang magkanan ka. Uray saan kayo pa lang arumar ama panagiskrep, Lolo. Amangan no kumaro tirikrik na niyo, kat anya pa iti mapasamak kada kayo. Ay di nakapakadanagan na po, kabailak na ito. Lolo, saan kumaanatangkan ti ulo yo? Jack lakit ti kabaila no, adadakas ang mapasamak kada kayo. Unay mo laki din ti apo ko na ya. Mala, sa anak nga rodin na rumuar. Kasta nga min Hirumbang nga ramidan niyo kat agina na. Saan na bale? Agswildo ak iti pagtrabahwak apanganan ita. Igatangan kayo iti agas inton malam. Kan gumatangak matan iti naimas asidaan tayo. Mayat ti alsam na. Gusto laang ti 5 abukal asalamaging ay nyalsam ko. Magustuhan lakit din ni Lolo to in lutok. Manggauak, taitulod ko iti ayan na. Nagbanglo. Sigurado nga ado ti kanan na. Paborito na kat ti inalsaman abangos. Lolo? Ramanan niyo to in lutok. Nakaturog saman. Lolo? Lolo? Agreeing kayo, tamangan kayon. Iti kasta, makatumar kayo, matri iti agas yun. Lolo? Apay ngay. Kaslasan mo nga umang angas ni Lolo. Lolo? Tulong! Tulungan da kami! Tulong! Lolo, agreeing ka dita, Lolo. Apay nga pati siga kat imbati nakmatan. Kasanuak paitan. Kasanuak paitan tag may sa akon, Lolo. Ninang Irene. Siya nga rod. Kunak no din akon mailasin balasang ko. Ninang. Maya kadagos idinadamag ko tinapasamak kini Lolo. Agyaman Ninang. Ala, husto dahi ta na palagsangsangit mo, iha. Ninang. Apa man amalpas ti tabon ni Lolo, itugot ka ni Jay syudad. Agnaot kan kanya. Anya. Nalawag dinangag mo, iha. Ang kasanod ti panagadal ko, Ninang. Di kagdanag. Tasya kun ti makaamo amang ipag na itipan na ka-transfer mo. Agpaiso, Ninang. Wan, iha. Alaan kan ijay syudad, kat ijay kan nga agadal. Saan mo't anadagsan, nagiti matrabaho dito'y balay, iha. Tumulong ka laang agluto. Aginaw ka naglinis dito'y balay. Kas kasukat ti panang paeskwela kan ka. Wan, Ninang Irene. Di ka agbabain amang ibagano anya ti kasapulam, wan? Wan, Ninang. Kayat ko nga igaad mo ti agiskwela. Numabalin, liklik ang pailang ti maki-boyfriend. Disturbo lang day ti panagadal mo. Wan, Ninang. Awan mat iti panunot ko ti maki-boyfriend. Talaga kayat ko ti makaturpos. Very good.
Ket, agyaman ak unay kada kayo, Ninang. Awan anyaman na iha. Kinapudno na. Imbilin na kaday dinanang mo kanyak. Iso na laeng tadyak na kapan idinatay. Gaputad da aki sa Amerika. Ngamsakbay ti pan nakatay na. Nagsarita kami apagadalan ka iti kolegyo. Kasta ka di, Ninang? Wen, iso nga awan rumba nga pagtanakam. Siya kun ti makaamukan ka. Basta agadal ka kuma anaimbag. Giyo iho, umay kay manganan, nakasaganan ti lamisaan. Wen mo, ma. Reya iha, umay kamutin agsasango tayo na mangan. Wan, Ninang, umaya kon. Partakan nyo ata ni lumami isan ti makan. Wow! Nagadumatan tinakadasar amakan itilamisaan, Ninang. Adapay cake, oh. Para iti kasagay mo dayta iha. Ha? Happy 18th birthday, Rhea Balasang ko. Hala ni Ninang. Nagtaktak kayo pa'y laan. Kat no sigud mat, ajak silsilibraran ti kasangay ko. Happy birthday, Rhea. Agyaman ak unay, Ninang. Agyaman ak Gio. Nawan na yaman na iha. O ala, mangantayokit din. Hello, Rhea. Umay ka kumadagos dito ospital. Ospital ko na, Gio? Apay? Naatake ni mama. Anya? Katawan pa'y puot na ngaging kay ta. Diyos ko, ispalam ko maitipagad ni Ninang Irene. Di mo ko mabaybayan, Apo. Agpakpakaasyakan ka, Diyos ko. Pangaasim ta di mo baybayan ni Ninang ko. Pagimbagam ko maadagos. Tsak lakit di ka baulan. Nadadakas ama pasamak kan ko, ana. Rhea Balasang ko. Ninang, Agsen paska kumawan. Kalayo mo lagi pan dagiti imbilbilin tay tinanang mo. wan, Ninang. Pasagkaunay unay kas iti panagipatag dayti helen ka. Gusto, Ninang. Di yun pilitan ti agsao. Agina na kayo. Itikas na. Daras kayo nga umimbag. Kuwila ka dahil pag iha ulay anya di pasamak masapol makagradual ka. Wan, Ninang. Ikafim kanyak nga agis kuwila ka asaimbag. Wan, Ninang. Ikarikday ta kada kayo. Agiya malak Ninang. Ninang Irene. Doktor! Tulungan da kami! Doktor! Awanan ni Mama Rhea. Awanan. Apay, Diyos ko. Anya launay tinagbasbas ulakan ka. Taapay a pinagsasaro ng madlakit din nga inala nagitipat patag ko itibiyag. Kasanuak paitan. Rhea. Kasanuak paitan.
Naulpit ka. Naulpit ka, unay. Apay asyak ti makalaklak kami ti kastoy. Apay. Napudpudno nga na Diyos. Isublim ti nalam apyag dagiti ipatpatag ko. Isublim. Imo na ti inak. Kalpasan na ni Lolok. Ita, nimat ninang ko. Asino pa'y ti sumaruno, ha? Nasaysayata siya klangan ti alaam. Ngam ti kasto nga agsagsagaba kiti saam. Apay nga raramidam kanyak ti kastoy. Apay! Saan, Rhea? Di mo rumpang asidiren ti Diyos. Awan asin na kanya. Awan! Oh, agsangsangit ka manen, Rhea. Diyak lang amin malapdan ti agsangit. Nang runa no malagip ko dagiti ipatpatag ko iti bihag. Rhea, Unay matlakit din nagasgasat na. Apay nga isuda pa iti nakapasamakan ti kasjay. at dayta ka manen. Pudno na sakit. Gamnas ka nga klo naman ti amin. Nalabit, at da napimpinta sa plano ti Diyos para ken ka. Amo ka di nakaikan ti Diyos iti panobok, at di mo kabailan nga ilasak. Tiyo. Oh. At to'y ti pasbok, Rhea. Dahito'y maysa, para magkanyak. Nakitak dagito'y ti silid ni Mama. Panagkunakan, kat sigodan nga darikrik-naan ni Mama, ngam dinala ang imbang paga. Insagana na amin dagito'y para kadata. Among kati, at agi binaklaang ni Auntie Irene. Anya. Wan. Tagi binaklaang ni Mama Irene. Kasta ka di. Wan, Rhea. Sigon iti day dinanang, agbe-best friend ka no talo ni nanang ko. Ni nanang mo, ken ni Auntie Irene. Idi na kinubyo ni nanang mo. Nagsakit tinakam ni Auntie Irene. Gaputagay at daytoy iti inam, banag at inay bagbaga. Gaputa saan kat nga rodamay parbang. Nagtrabaho daytoy iti abroad, iti mano atawan. Aging gaan na ilawaan met ti inak, iti may sa pamilyado. Kat nagsikok. Iti panaglabas dal daw, bulan kan tawen, namuan ti inak, ngadda na dagsa na sakit na. Imbilin na ngarod kinantay rin. Iso at tinagibinak. Manipo didi, kinid daw na matan ang mama, ti iyawag ko kenkwana. Anya. Idinadamag na antay rin anatay ni Lolom. Nagdesisyon dahi tayo mapan ije lugaryo. Tapno mapan nakalain. Isungad da kamat ita dito eh. Diyos ko. Dayta ti pudno apakasaritaan ti biyagta, Rhea. Aging gayta Miss F, kaslatag-tagay na pailaang ti amin kanyak. Nagbiit dagiti pasamak. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay amalagip ko ni nanang, kastamatan ni Lolo kanininang Irene. Ingaad ko nga ro ti nag-eskwela. Nagtrabaho ak kabayatan ti panagadal ko. Kat ita, dandani ako nagturpos iti kinadoktor. Kadag iti padak nga anak, nagasat kayo no addaan kayo iti inakan ama amang tartarabay kada kayo. Ipatag kan respetuan nyo kumaida.
Ngamin, saan nga amin kat naparaburan iti kasta. Igaadyo ti agadal, saan yung aramidan arason ti kinarigat ti biag tapno maragpatyo dagiti arapaapyo. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Rhea. Ken ka pagayam, Rhea. Dayawak ti kinatibker mo anang saranget kadagita apan nubok ti biag mo. Uray anyapay aparikot ti dumteng, ditay ko maumibat iti Diyos. Ta iti likudan ti sipnget, rumkwas tulat ta tilawag amang ipasimudaag iti baro abiyag ken baro anamnama. Alakastan pagayam, Rhea, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan labas na. Kumusta kayon? Sapay lakumata da kayo itinasaya at akasasaad kabayatan tingkay panagdengdengeg. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan nga Olivia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan itinagan nga Olivia. 5 atawan mimetan nga agdandan na iti asawak. No adaman pagapaan wenno pagrikyaran mi nga agasawa kaasi ti apo masulbar met adagos. Isu na laeng taawan pay anak mi. No may papan iti estado ti panagbiag saan kami met amaaw-awanan gapu ta agpada kami met nga adda trabaho na. Kas may sa ababai ti amok idi ket awanen sa pulek pay iti asawak. Ngamin malaksid a nataer, nasingpet, nagaget, nalailo, ken napakumbaba a tao. Agingga adimteng ti maysa a pasamak ajak tupulos malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Agalas 10 mat gaya man itirabi Ori aron. Nagbit nga pa sa ti oras. Kat no alas 8 langit ay. Ay, naku damon. Apay, di mo pa'y nalpaster aramidam a report mo aya. Nalpasin, isave ko lang eh. Agawaam nga rod ata maturog tantani. Masapat tapay manen inton bigat. Uy. Ay, makaturturog ako na talaga lakay. Uy, nalpasin. Umaya ka on. Maturog tan, Victor. Madamdama pa'y mata. Agay ayang tapay bakit. Anya? Ay, sika talaga, Victor. Victor, I love you so much, Olivia. I love you more, Victor. Nay, mayat sakit di taldaw mo ito, Boss Jimmy. Launay, Victor. Adan sakit di good news bossing. Talaga nga anta, Victor. Anya nga dito, boss? Masikugan ni bagat ko. Wow! Ayos
Kamaudyanan na, nakabukal kayo matlangan, bossing. Wan nga ron. Ay na, kastaon ay tiragsak ko, Victor. Ay, siyempre matabos. Ura sino mat nga asawa, ah. Talaga amaragsakan, namamuan na amasikugan ibakit na. Nako namon, Victor. Katitapay lang. Ipasigon ko na may sakan to karag iti alakan ninong ti anak mi kan Annalyn. Ay, katwa na. Pakaitayawak unay, no kayat nak nga alaen, kas may kadwa nga ama, ti agbalin nga anak mo, Boss Jimmy. Una, hindi pa lang mat ngamin ngay bagmagakin ka. Nga uray di na kun awagan iti boss. Pare, kung namlatakan niya akon. Ha? Ay, kwa. Nakababayin mo't ken ka, bossing. Ay sus, awan rumpay nga pagbayna, Victor. Pare, kung namlatangaminan kanya, tapay paiswintan, tiyag kumpadre, Victor. Ay, wana. No, isuti ko ng boss, di iso. Ay, sti, pare Jimmy. Bakit? Oh, apay lakay. Aday bagang? Apay, awan pa ya. Awan pa iti, anya, Victor. Saan ka kadipay nga aginaw? Bakit? Kunaklakit din anya ti damdamagam nga awan pa'y. Magagaranak ngamin una yan na maddaan iti anak. Awan pa'y mat nga rod, Victor. Ay, kat padasan tamanan bakit? Anya? Wana, iti kasta, makabukal tamutan. Tane, siyaklangan di awan pa junior na di opisina. Isong ipadas tamanan bakit? Bareng makatsamba tamutan. Kumusta, pare Victor? Talaga nga awan pa'y? Awan pa yung rod, pare. Ay sos. Abangan, no, di mo man ngamin amo ti dumiskarte, pare. Ha? Ne, anya ti kayat na asawan, pare Jimmy. No umuli ka kano, banda ti kanigid. Sakan tumaten bumabay ti banda ti kanawan. Anya? Sika talaga, pare. Ikaraw mo man ti kalukwan ako na akon. Saan man, pare? Puno ti ibagbagak. Kastang amil ti naramil kukit. Naira na lang mat siguro, pare. Apay, di ka mamatay. Ha? Mamati ka ngamin, tapno may salakan ka, pare. Anya? Puro kamot kalukwan, pare. Ang, aguray ka, pare. Apay, pare. 5 taon yun ngagpaiso. Nga maapay nga ngaging gaita. Kaya't di kay matla makabukilan. Naitangarod kat, pare. Amangan mat, no. Ay, sana kalupas, pare. Ha? Dahil tati pasigurado ken ka. Kat di ka nga ro dagungat, pare. Sana kagungunget. Ibagbagak lang, mat. Sige, tadapay gaya maramidag. Panawan ka nito, eh. Mabit lang, pare Victor. Pare! At ako may bagak, bakit? Anya dayta, Victor. Anya nga tanong, mangampun ta pa lang iti ubing, kabayatan nga awan pa anak ta. Ha? Mayat kanukat ti mangampun, tapno mapaamaman. Kasanumot dayta. Mapaamaman akon ko ng Victor. Tas laba pasarunuan ti ampunan ta. Maguyod, wano mapadaras ti panagsikog mo, bakit? Ang Victor. Ala ka din, umanugot kan. Iti kasta, adan tumot tan ubing nga awiran ta. Naimbag lang mataliw liwata, tapno damat makuna nga agas ti bambanog, nukas niya nga gapura iti trabaho. Bayam ta panunutag pa'y anaimbag ti may papan iti dayta abanag, Victor. No siyakla amay sa, awan mo't makitak aparikot iti imbaga ti asawam, amangampun kayo payla ang Olivia. Mama, Adamot kit di punto di asawam. Adamot laang dagiti kakabagyan tayo, anangaramid iti kasta. Adda dagiti naadaan iti anak. Adamot dagiti saan. kat, kasanungay no maibilang kami kadagiti agampon asaan mat amaadaan iti anak, Mama. Di ka ngamin agpanunot iti negatibo
Ti panunutem ket jay positibo laeng. Iti kasta saan kang agdwa-dwa. Mangampun kayo kit din nga agpayso. Iti kasta, addametten ibilang yung anak yo. Tani, mapmapanan ti tawen, iha. Aklunak nga dadagiti gundaway akas lakayat kumatan ang mangampon kami, mama. Iso na lang ang tanudad tuma. Talaga nga agdwa-dwa ti panunot ko. Kas iti nakon iha, awan matparikot iti dayta. May mayat kit di tapno addan tumetten kadwayo dito'y balayo. No bilang tamangampon ta. Sa dino nga iti pangalaan ta iti ubing. Ken asino ti akin anak. Adda kano ka anakan ti asawa ni Auntie Brenda ang nagsiko ka balasang. Dantani kano nagpasngay kat. No kayat mo, di dayjayang tiampunan ta, bakit? Asino a Brenda ti dakdakamatem, Victor? Nyan ti Brenda nga ya kasinsin ni nanang. Diyan nga ada video kay Barnay di ili. Apay, di mo malagip. Jay nanang ni Vanji? Wen, bakit? Isong agpaiso. Mismo akaanakan karon ni Uncle Arnolfo nga asawa ni Auntie Brenda ti ibagbagak ang masikog. Kasta? Wen, kasano? Umanugot ka din iti ibagbagak ang mga punta pailaan. Sige, Victor. Agpaiso? Wen, barang agkuriti ko nam apaam-am. Kat maadaan tanto matlaang itibukod ta nga anak. Wen kat agyaman ako na bakit? Agyaman ak ti manugot kamot lang ang mga punta. Ay na, nagwapo matanda ito'y amaladaga, anak ko. Nakalukluk mag. Iso ka din da ito'y ti ampun yo. Correction, mama. Anak mi kin ni Victor ni Clarence. Saan mi nga ampon? Ayun, anya. Pasensya kan iha. Maragsakan nak lang amin. Iso ajak matan nalapdan tingiwat ko. Okay lang, mama. Ang husto mat siguron tinaminsan apan nakailawan nyo. Ha? Saan nyo mat siguron nga ulitin pa iti panangibagayo nga ampon milaang ni Clarence. Saan ka di? Saanan ang maulit iha? Promise. Agyaman nak, mama. Awan anyaman na. Kat, naasikaso yu ka din ti pan nakairehistro na. Wan, mama. Nalpasan. Da kaming ti legal adadakkel na. Dayta tinakalanad iti birth certificate na. Ay kat nasaya at matngarod ano kasta anak ko. Sapay la kumata dumakkel anasingpet kan natulnog nga ubing ni Clarence. Anya nga to, nag-resign ka niti trabaho. Anya? Iti anya ko mangay aga po pag-resignan nak, Victor. Wala, tapno may pamaysam ti mangaywan iti anak ta. Ha? Siyaklangan kang trabaho. Sana bali, tadakkel mo ti sweldo. Kan may sa, adamot ang ornong ta. Panagkunakat umdas mo tanda pang rugyan ta. Ang sayang matitrabaho, Victor. Adda akong dita, Olivia. Ang napatpatig ka diti trabaho, ngam ti anak ta. Victor? Saan ka matkit di apilpilitin? Suggestion ko lang matkat di. No, manugot ka. Noong ngay mga latalaangan iti mga awirkin ni Clarence, lakay. Mabalin mo ta. Ang namabalbalin. Diyak kumakayat sa bali at tao ti mang padakkel iti anak ta. Ha? May mayat mo't lang no data amis mo ti mga awirkin ko na. Iti kasta, mariknata at talaga adata tinagapon na. Kastan mo ti ubing ka data. Sige, tapanunutak pa'y anaimbag ti may papan iti day tabanag, lakay. Sige, bakit? Okay mo't lang git di kanyak no bilang tadi mo kayat ti ag-resign. Amok mat no kasano ti kinapatag ti trabaho. Isa maawatan ka. Agyaman nak, Victor. Awanan yaman na. Agbirok tan tulat tangarudan iti mapagtal ka na mga awir iti anak ta. No bilang ta talaga di mo kayat ti ag-resign. Talaga ang nagbiit ti panaglabas ti aldaw, anak ko.
Kasla kaano la ang ididimtang ni Clarence iti biyag yung agasawa. Ita, 20 taon na. Wan nga rod, mama. Saan lang aday ta? Maibalikas na pa yan ti mama kan papa. Aya, mayat angarod. Nadlaw ko ti kinaragsak yung agasawa. Manipod timtang ni Clarence. Aywan mama. Nalaos at talaga tiragsak mi nga agasawa. Nang ro na kanyak. Panagriknak kat ison ti sungbat dagiti kararag ko. Nariknak at talaga amay sa akon nga inagapukin ni Clarence, mama. Ay katuna, talaga akastan. Ngamin, si kamat nga ro ti mga awer. Si ti mga aywan. Iso at talaga amariknam asikan ti inana. Wan, mama. Talaga ngamin nga impaay ko amin nga oras ko kan ko na. Wan nga ro, tauray la nag-resign ka pa yan iti trabaho. Wan, mama. Inaramid ko at talaga dayta. Tapno maipamaysak nga aywanan ni Clarence. Husto matkit di Tapno ad dapay amaya si dagtirik nayo adwa. Nako na yun, mama. Ni Clarence tinangtad itilawag ken ragsak dito'y balay. Iso ti may sa arason, no apay anaragsak kami nga agasawa. Anya nga iti plano yu iti umadanin akasangay ni Clarence, iha. Agpaskan tayo, mama. Ay katun Uray da kamin kinipapayo ti mga la iti may sa alitsyon, baboy. Agpaiso, mama. Wen, kunak lang arudan. Ay na, agyamanak, mama. Sigurado ang maragsakan ni Victor no maamuan na da ito eh. Awan anyaman da, iha. Amumat kada kamin kinipapam. Itad mi amin basta para iti pagsayaatan ti kakaisunang apo kume. Kasano bakit? Nakasagana ka di aminan ang itirumba nga may sagana para iti kasangay ni Clarence inton bigat? Panagkunakit na isagana mat amin ng lakay. Ang amtap na sigurado, nasaysaya at siguro no ma-check amin. Iti kasta, makita no at dapay kurang. O sige, siya kon ti mga check bakit? Tapno amok ti magatang nobilang lang. O sige, si kangarod ti makaam mo, Victor. Nagiti nga yung umay ag-decorate. Anya nga oras da nga umay inton bigat? Ayun gayam, sukunam to kano idain ton bigat iti 2:00. Saan kano ngamin nga umanay iti tricycle dagiti awitan da dekorasyon? Ariglado bakit? Siya kon ti makamo amapan mangsukon kada kwada inton bigat. Adayta, naisagana kon ti pagbado ti anak mi inton bigat. Sigurado abagay na daytoy. Daytoy mo ti pagsapatos na. Napintas dayto ang sapatos. Branded pa eh. Cellphone mo't ni Victor tinagoni. Ay sus, talaga ako mabawon di asawa. Nalipatan naman ng ti cellphone na. Kitaak man no asino tinagchat. Amangan mo't no importante. Asino to'y nagchat? Kumustan ti anak ta? Ha? Adda man ang chat na. Kasangay na gayam inton bigat. Pakiagkam kan pakiarakop muntulat takuman para kanyak. Ha? Anya ti kayat na asawan daytoy. Asino daytoy a babae? Pangasim tay bagam ti pudno, Victor. Asino ti babae ang nagchat kan ka? Asino? Pudno ka di nga anak yun ni Clarence. Olivia, Anak mo ni Clarence, iti sabali ang babae. Kasta ka di, ha? agkalama ka kumalang pangasim. Sumbatam dagiti sa lutsod ko, Victor. Asino na ijay ang babae? At ka di relasyon yun. Kaano pa yan uklukon na? Kaano pa'y? Ibagam tipod na, Victor. Ibagam pangasin. Pagkawanan na ko ma, Olivia.
Tangay pilitin lakmat ang mga bagay ti kinapudno. Sige. Ibagak nga rodan. Aklo na ka nagulbodak. Wan. Anak ko ni Clarence iti sabali a babae. Anya. Nailaw anak iti may sa babae. Kabayatan ti panakaidistinok idi kagayan. Istrikto ka nung nagiti dadakkan ni Jonalyn. Isungay di nagsikog. Kinuntak na kadagos. Nagpakpakaasi akmat idi ka ni Auntie Brenda. Apagparangan na akaanakan ni Uncle Arnulfo ni Jonalyn. Di damo, di na kayat. Yung inaramid ko amin na kabalak. Inkarik ngay kakitidak kalagatan. Aging gangay manugot mo't lang. Ang mamati ka kumakanyak. Nabayagan nga awan kami ka ni Jonalyn. Adan iti abroad. Kat nagtulag kami adinan pakibiyangan ti ubing. Nagsakit, Victor. Awan umasping iti kinasakit na daytay nga naramid mo. Nagsakit. Madudungunay ti pusok iti daytay anamog. Nagsakit, Victor. Sorry, bakit? Sorry talaga. Sapay lang kumata mapakawan na. Olivia. Miss F, Jack amo, no kasanok asangwan ti asawa, kalpasanday di apasamak. Panagriknak kat namin pinsan anapukaw ti manu atawan a panagden nami. Dandani inaldawak nga agsangit. Damdamagak ti bagik no anya ti nagkurangak taapay anaaramid ti asawak ti manglipot kan agulbod kanyak. Aging gaita saan kami pay nga okay ka ni Victor. Tunggal makitkitak ti ubing malagip ko ti panangloko ti asawak kanyak. Jack amo no kasanok asangwan ti kinapudno at ti ubing nga imbilang ko apudpudno nga anak kat anak gayam ti asawak iti sabali a babae. Amok nga awan basol ti ubing, iso a pinilik latta ti nagbalin a nasayaat nga ina ka ni Clarence nga uray marikriknak ti sakit kandagansan dito'y barukong ko. Aging galaangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Olivia. Ken ka pagayam, Olivia. Husto ka, awan basol ti ubing, awan ti ammuna iti basol nga inaramid ti amana. Iso adi mo nga rod iraman iti guram iti asawam. Maawatan ka pagayam ko, maawatak ti riknam. Uray asino mata no kasta ti inaramid ti asawa na talaga ang masaktan. Bayam paylaeng nga agimbag ti sugat di tapusom. Ikamang mo iti Diyos ti amin adagansen di tabarukong mo. Kumararag ka ket dawatam ti pannarabay na. Patsak adumdang tumatlaang ti panawan amamin pinsan amalipatan ken mapakawan mo ti asawam. Alakastan pagayam, Olivia, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangan.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo nga Agnes. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Agnes. Tinak istoryaan ita ket may papan iti asawak asigod nga isu ti agtagtagibalay tasyak ket nga rod ti adda trabaho na. Ngem idi isu na tinaaddaan iti trabaho ken napadas na tinagsweldo wenno nakaiggem iti kwarta kella at matlatan ang imato ti purwana. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga rudan ti agsalaysay. Oliver! Hoy, Oliver! Dalang. Ay unay kan, bigbigat nga matmaturog ka. Makaturog-turog ang ngarod. Di maturog ak. Ay sus, awan mo, Oliver. Talaga nga awan aasensuan ti biyagyo no kasta ti aramid mo. Nagdakkelan ka bagi, ngam day tasadot mo ti pangpangrunam. Ninanang mat. Talaga mat, awan kit di babain mo Imbes at tulungam di asawam. Saan taagbibiyag kamot adon kabayatan ti panagtrabaho na. Anya ti kayat mo asawon ngay. Isunto pay laang ti aglabaken aglinis dito'y balayo inton sumangpat kasta ka de. Saan mat ananang? Saan mat nanang? No talaga ka mo laang. Di si ka kumamot ti mga ramid kadagiti matrabaho dito unag ti balayo. Iti kasta maragsakan mo't ajay asawam. Kat huston Di pigsaan ti sa uyo. Tama nga lumanghag dagiti karuba. Nakababain. Apay, di mo kaya't amaamuan dati kinasadot mo. Gusto nga rodin na anang. Alawanin. Aramida kang tibagbagayo. Nasayat mo ta simangpat kan bakit. Agina na kabailaan. Taos tunto-inton maluto tilutlutwag asidan tayo. Ne, mas daawak sa alakay. Namiris ko arumbang lang mo tatulungan ka. Iso ang nagluto ako na. Tapno saan nga isupay nga aramidam. Nagsaya atin no kasta. Kat, anya nga rod ti inluto maapang rabyan tayo lakay. Sinigang akar ni ti baboy bakit. Ay na, nagimasan no kasta lakay. Wala. Adamot na bati itinted mo nga igatang ko iti darat yung semento. Iso nating gatang ko iti sidain tayo. No kasta, nagatang mo nga rod amin ng dagiti materyales ang mausar para iti extension ti kusina tayo. Wala. Kumpleton ti mausar bakit. Nasaya at mat nga rod no kasta. Kat, kaanong ngay arugyan nga aramidan? Rugya ko ninton bigat. Iti kasta, malpas sa dagos. Sige nga rod lakay. Apay, di ka mangayab iti kadwam? Saanin bakit? Inuute ko, tayo supay man ti maitangdan. Sana bali ta kabaalak mo. Kan may sa basit laang mo dayay. Ay katsi ka nga rod ti makaamu alakay. Angam no kasapulam ti kadwam, mangayab ka lata, iti kasta saan ka amarigatan. Saanin? Di ka kadagdanag, ta kabaalak alipasin dayay asisya. Danag mun aya. At iti kwarta pagpalingkim lakay. Ano sampay laang ti mapan agpalingki ata ni talaga adyak masango. Wain, awan parikot iti dahi tabakit. Awan nga rod trabaho, di siyak ti mapanagpalingke. Kang runaan ita amin, siyak ti agtagibalay, ken mga sikaso kadagitan nakta. Banag apagyamanak unay lakay. Makaginawa akmet no ko At least, saan ko napampanunutan dagiti matrabaho dito'y balay, kalpasan ti trabaho. Awan na nyaman na bakit. Syakit di at rumbang agyaman ken ka, tas ikati agbirbiro para iti pamilyata. Naimbaglakit din ko nam ata na pagasatan akmat anaawat iti trabaho. Tano saan ay kat amangan no agpadat ang awan trabaho na ita. At danto kat may padamag amay sa pamilya anatay iti bisin asimumulagat.
Ay, Jack mo't itulok ano bilang bakit? No bilang taon trabahom, ay ikarigatak mo't at agsapol iti panggatak mo kasparigan. Nga ta? Katuan, awan man labilib mo kanyak ako na akon bakit? Saan mat nga iti awan ti bilib ko kan ka, Oliver? Ti kanyak lang. Arami ti pakakitaan. Saan apuro sa ulaang? Dahil bag nga oras mo, Oliver, anak ko. Ah, na kayo magkamanang. Umunag kayo Yung kayo agkapi sa kusina. Ipagpabalay yun tanay. Saan kayo amasikaso? Adupay taramidag. Day, si kamot nga agpaison ti aglinlinis, anak ko. Kapilitan Tawan mo't nga rog trabaho nanang. Anusa kon ate agtagibalay. Tapno oray kas kasano kat matulungak lata mo't asawa. Di mo't isumot laang ti kunayo idi kanya. Ay kat nasaya at mat ano tinungpal mo timbilin ko kan ka, anak ko. Una lang, kasta ti kinatulnog kong anak. Agmay-may sakalaang nga rod ita dito'y balayaw. Wain, simrek ni Agnes iti trabaho na. Napan mo't nag-eskwela dagiti ubeng. Isong agmay-may sakit at ito'y balay nanang. Apay no padasam mat nga minti agsapul iti trabaho, manak ko. Tani, nakababain mo't kadagiti nakaikamangam. Anya laangan nga iti ibagada, numaamuanda nga aging gaita kat awan pay laang trabaho. Agsapsapulak mo't nanang. Iso na lang to talaga nga awan pa nasapulak. Di ka agsardeng aging ga makasapul ka, anak ko. Manu atawon matan at asawam tagsapsapul. Apay, di ka mabain. Sika ti lalaki. Iso arubeng nalaang ngarod, asika kumati agtrabaho para iti pamilyayo. Agiddantan nga agawid, friend. Uray umunakan, friend. Madamdama akpay nga agawid. Di mo ibaga nga ag-overtime ka manan, Agnes. Kasta nga rod, Ruby. Talaga nga ag-overtime mak, ta sayang mat. Iso nga uray umunakan nga agawid. Ay sus, sobramat daytan akin nagagat mo, friend. Masapol nga agagatak, friend. Tapno saan nga agbisin ti pamilya. Kan maysa, amumat asyak lang ang tagtrap-trabaho. At least kan ka tada trabaho yu adwakin nila kay mo. Pagtrabaho mat nga minilakay mo iti kasta, adda katulungam. Nabayag matan nga agsapsapol. Ngam awan mat masapulan na. Barang ano addan tumat laang mabirukan na. Tapno dua kaminton nga adda trabaho na. Sino di kinasarita may ti cellphone bakit? Nabayag kayo ba't nagsarsalita? Ni Roy aka anak lakay. Di ka kaisuna ka anak ni kabagis mo, Felix? Wun. Apay ka nung nawagan na ka bakit? Damdamagan na ti cellphone number ni Oliver. Saan na kanu ngamin makunta? Di namot kanu mabirukan ti Facebook account na. Iso nga imbilin na ti panangtad ko iti number na iti anak ta. Tapay ka na. Agkasapulan kanu ti kumpanya pagtrab-trabahuan na iti security guard. Kat ni Oliver ti kunana nga irekomenda na. Ay kat nagsaya atin ngay no kasta bakit? Gusto mo't tapno agtrabaho mo't tandi anak ta. Tanay, nakababay ni tasawa na. Mano atawon mo't tan ani Agnes nagtrab-trabaho para kanakwada. Day takot nga rod lakay. Iso mapanak ijay balay da itamat laang. Mapan ko itad kin ni Oliver ti number ni Roy. Iti kasta makapagkinuntak da. Bakit? Adda ka di ba kam, Oliver? Kaya't kung agtulag ta. Agtulag ta iti, anya lakay. Isirek na kanunin san Roy iti trabaho. Ha? Anya ngay at trabaho ti pangisirkan na kan ka. Security guard. Ay, kat mayat Mayat talaga bakit? Ngamin, saan lang basta security guard? Ni, anya ti kayat mo asawan? Am muna ka no ti boss iti dayjay nga agency. Iso mabalin na nga irekomenda iti nangat nga to a posisyon. Ni, nagsaya atin ngay no kasta lakay. Launay, bakit? Kat anya ngay ti ko nam apagtulagan ka. No bilang tamaawat iti dayjay trabaho, agresign kan iti trabaho. Ha? Wala, ta
Tas si kantumot ten tagtagibalay. Sikat ti mga sikaso kadagiti anak ta. Tas siyak tumot ten tagtrabaho. Ay, katwan day talagayam. Kay kayat kun atap no makainanaak ngat, tani. Manu atawon mat asyak tinagtrab-trabaho. Wen aginanaka met tas siyak met tagtrabaho bakit. Sapay la ko mga rod ta maawat kamutan iti ibagbagam anag-applyam, Oliver. Sigurado day ta bakit. Ngamin, adda ni kasinsin Roy jay. Isukan ti makaammo amang isirrek kanya. Yes! Yay! Addan trabaho bakit. Agpaiso? Wen, Ay na, nagsaya atin ngayon kasta na kay. Kamaudyanan na, at damot lang ang trabaho. wen bakit. Siya akong tagtrabaho. Iso si kamutan tagtagibalay ita. Katwan awan parikot iti da italakay. Kat, kaano ka ngay ngarot amang rugi? Mangrugi akto iti umunang aldaw ti sumaro na abulan bakit. Ayun mayat ti umuna nga aldaw ti bulan, apa nang rugim lakay. Say-saya ato ma, iti kasta, agbayag ka iti trabaho. Wen bakit. Siyak pa iti ko nam. Kat no ingkari ni kasinsinroy ti pan naka-ipromote ko adagos. Ingkari na nga iso ti makaamukan niya. Adayo adakdakil ti sweldo ijay ta private company. Wan, ngam uray no kasta, di ka unay mang namnama lakay. Basta aramidom latta kumana saya at ti trabaho. Iti kasta, mayat ti record mo. Umusta nga bakit? Anya ti madama gidi anak ta. Naawat ka dimot lang iti naplayan na trabaho? Wad lakay, naawat ka numot. Ay ket nasaya at karon ano kasta. Kamaudyanan na at damot lang yung trabaho na. Wan, pinag-resign na nga rudan ni Agnes iti trabaho na. Ta iso kanumeten ti mga sikaso kadagiti anak da. Ni kanumeten Oliver ti agtrabaho. Rumbang laeng nga ni Agnes ti agtagibalay. Tay sukik nga ron ti babae, bakit? Wan husto mo't kit di tadan trabaho jay anak ta. Tani, siya ko ti mababain kada abalayan. Agpanatan bakit? Oras siya, kasta unay abain ko kanakwada. Iso anasaya at magtadan trabaho na. Agnes, bakit? Agnes! Apay ayalakay. Bigbigat aday tamanan ngiwat mo ti mangmangeg. Adda akla ang mat dito'y abay mo. Ngum kasla adda igayruar ti kasarsaritan. Wen tapno mangeg mo ti bagak. Day tamot lang kami ng cellphone mo tas asikaswam. Na, Isaganam ti pagbadok. Agraman sapatos ken medyas ko. Iti kasta, day talangan mangisuot ti aramida kinton malpasak ngagdigos. day taman ni. Iso ti nakadisto di ayan ti sofa. Idi pa'y larabi nga insaganak dagita. Ti kalugong ko ngay. Day jay mano. Adda iti rabaw ti TV. Isaganam ata mga lumalipata. Wen. Anya pa'y ti pasaganam, Oliver. Awanin. Basta siguradum lang nga nakasagana amin na gito usaray. Nakasagana nga rod aminen. Dagulit kamot. Sige nga ron tagdigos akon. Tani, aldawon. Maladawak manin mo kastoy lang. Na, una yan ti asawak. Agkaiwara ti medyas kan sapatos na dito'y salas. Ay, una yan. Oliver! Oliver! Ang dito si Led. Ang suksukata. Abaya. Apay, adi mo lang mayornos matan ti sapatos kan medyas mo. Agkaiwaramat dito'y salas. Ay kat iurnos mo matan atane. Nabambanuga ka na pa nagtrabaho. Anya? Aywan. Itimplanak man kinti ti kabek. Kun iaramitan na kiti sandwich. Tamirinda kinton madamdama kabayatan ti panagbuyak iti TV. Awan samat aramida. Di si kan agtimpla kan agaramid iti sandwich mo. Si kamot ton atane. Amumot ang nabambanog na tao. Pag serbyan nakmat ita tasyak mo't ti ada trabaho na. Oliver? Alam na. Ingkan iti pangibabaw na ken ka. Agawam. Tanay. Makakapiyak o na yan. Agnes! Iyawatan nakman pa iti tanawm. Diyan na lami is. Ikami da is na. Mabit
lang tani, jak mapanawan ti lutlutwag, ang mga numaksat. Ay, una yan. Mabitla ang mad. Makain inumak una yan. Wan, mabit lang, umayan. Agawa, ama! Oh, adto yung tidanong adaw-dawatang. Uriyak lang na bang arang kami numiti na lamisa danong. Tachinelas ko ay. Sa dinutaan na. Day taman ni, adda di tasirok ti tugawan. Iyawat mo mga rod. Anya, ay unay kan, Oliver. Nagasidag lang arudan kan ka. Ngumpayawat mo pa ila kanyak mat. Apay, ada reklamom. Ha? Nalipatam sa mo na siyak nagtrabaho. Nalipatam sa mo na siyak nagsapsapol para iti dahito ang pamilya. Nalipatam mon, Agnes. Ay, ala. Tapno di mo mat ko na. Sige, siya kung ti mga na iti chinelas nga asidag kan ka. Tasakto iyawat matlakan ka. Kasta, agtungpal kamot lagayam. Nagadupay lang nga saom. Kahit kumusta kayong matan, anak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at kami matlat tananang. Da kayo ngay, kumusta kayo matan? Naimbag man ta nakapasyal kayo dito ibalay. Wan, talaga nga gagarak ti imay, anak ko. Nadamag ko nga main nga adagaya mong trabaho di asawam. Ay wala nang, pudno day ta nadamag yun. Ay kat nasaya at mit kunaklaki din no agnanayo ng asikalatan ti agtrabaho para iti pamilyayaw. Kasla na sa isaya at paikit di akas ta kumaan nanang. Ne, anya ti kayat mo asawan, anak ko. Masurunak kin ni Oliver. Manipod addan trabaho na, kasla limas tugmatan. Anya? Day tatipod no nanang, kunammitlan asinon. Agasa man ta naglaing nga agibaon, uray dagiti banag nga addala nga ruden iti asidag na, ipayawat na pailaang kanyak. Iso ano maminsan, talaga ang masursurunak iti asawak nanang. Ay kat ano sa mun ati asawam, anak ko. Amangan no na banrugmet iti trabaho na iso akasta. Ti kanyak laang met, no nabannog, ibaga na saan akas jaykit din ti trato na kanyak. Sa bagay met di Ay kat kasaritam tu aji asawam, anak ko. Damagam no apay akas tamit tanti og ugalyan na. Ay nasaanan nanang, bay amon. Sigurado asyak tumanan ti dakas no bilang laang. Nakatrabaho ka nakasweldo laang, kunammitlan asinon. Ngimatumatan ti purwana. Ay, masurunak. Sa dino tinaggaw po, Agnes. Naggapuak ijay balay ti gayim ko. Anya ti ginagaram ijay? Adala ang nagsaritaan mi may papan iti trabaho. Anya man na trabaho da ita? Apay, naumakan ayang agtagtagi balay. Imbis nga aglinis kakit di dito balay, saan to day takitin mapan makichismis na aramidam? Na, kat no itaakla ang amapan ijay balay darupi. Ita, kastakit din ti bagam. Kat por naman. Mamwakla nga da sa baling aramidan nyo. Talaga makabil ka. Oliver. Ato iti suldo. Sikan ti mapanagpalingken doon bigat. Makaammo ka namang budget iti data. Iyan anay mo. San man ngamin atilag at gatangab. Dagiti importante lang tapno makatipid tayo. Wan, di ka agdanag, taamok mat ti mangi budget. Kahit nakaluto kan. Wan, itay pa'y Ingka nga ro ni sagana ti pangrabyan tayo, tamangan tayo. Tanay, kastao na yun abisin ko. Makapasurong da kita na tao! Apa yan, Oliver? Asino manan ti pagpupudutang? Nagkita ko ng bay na pasipsip sa opisina. Ay nam, masuruna ka talaga. Apay ngamin ayan, anya tinapasamak. Awanin na naikata ko ni ti trabaho. Anya, ni, taapay mat ngay. At dangarod nang ipulong kanyak kapoy ti kanayo na panakaladaw ko. Katidakas na, natanunan nakpay ti hedmi ang nakaturong ijay site. Anya? Salbag kit Inapalan laklakit iso pinaimbestigado ti lisensyak. Gaputawan maipakitak, inikat na kon.
Kunak man no madamatipan na kaiproseso ti lisensyam ka security officer. Diya ko niya asikaso Taing karimot nga rod ni Kasinsin Roy nga iso ti makamuan niya. Nagtalegak. Takuna namot nga adam amuna abaker. Awan mo't na ramitan na. Idi inikatdak tinangat nga itong official ti agency. Daytan ti bagbagak idikan ka. Saan aga po taad da baker wenno kapit mo ket maaramid mo ti kaykayat mo. Nasaysaya at matlaang no agdalan ka iti umno wenno legal a proseso. Ti amok agad ti mismo amanis mit ti kumpanya ti kakong kontak ni Kasinsin Roy. Saan mo't gayam? Awanan na. Awan man ang trabaho. Bakit? Naimbaglaangan taapag husto a hiring manen ti sigod a nagtrabahwak iso a ginundawayak manen ti nag-apply. Ket kaasi ti Diyos naawa takmet. Aging gaita siyak ti agtrab-trabaho ket nilakay kumanen ti agtagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket sapay lakuma ta nakaibati iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg tuy innak inbinglay apakasaritaan ti biag mi ngagassawa. Tuy pagayam mo, Agnes. Ken ka pagayam, Agnes. No para kanyak, rumbang nalaang kumamot ket nga agtinulong dagiti agasawa kadag iti trabaho iti uneg ti balay. Saan laeng a babae ti akin obligasyon iti aglinis, aglaba, agluto ken dumapay. Rebbeng nalaeng nga agtinulong ti agasawa iti amin a trabaho. Anya ngay ket naikatmet adagos ti asawam iti trabaho na. Anusam manen asika ti agsapol para iti pamilyayo. Ngem ibagam ken kuana tamang sapol manen iti sabali a pagtrabahuan na. Iti kasta ket agtinulong kayo para iti binukalyo a pamilya. May mayat metlaeng ano agtrabaho kayo adwa tapno nalaglagan ti panagbiagyo. Alakastan pagayam, Agnes, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.